Иван Аргунов аатынан Тааттатааҕы киин библиотека үгүс тэрээһини иилээн, айар куттаахтары, олохтоох ааптардары, араас дьоҕурдаах дьону түмэр. Бу күннэргэ библиотека үлэһиттэрин көҕүлээһиннэринэн Кыайыыга кынаттаабыт хоһооннор диэн аатынан аһаҕас халлаан анныгар хоһооннору уус-ураннык ааҕыы күрэҕэ буолла. Манна биһиги улуустааҕы устар бөлөхпүт сырытта. Ытык Күөл килбэйэр киинигэр тэриллибит ааҕыы күрэҕэр уон алталарыттан үөһэ саастаах сүрбэттэн тахса баҕалаах кытынна. Суол-иис суоҕун аахсыбакка ыраах нэһилиэктэртэн тиийэ оҥостон кэлбиттэр. Ааҕыы таһырдьа эбитин Кыайыы болуоссатыгар ыытыллыбыта өссө улахан суолталанна. Айымньылар саҥа тыыннанан киэҥ далайга көттүлэр. Бир бу Кыайыы болуоссатыгар биһиэхэ ураты. Биһи, конечно, библиотека читальный залатыттан элбэх атын сирдэргэ оҥордохпут дии. Ыһыах да сиригэр, уопсайынан театрга элбэх элбэххэ. Онтон бу манна саҥа саҥа оҥоробут Кыайыы болуоссатыгар. Ол гынан баран манна биһиэхэ долгутуулаах, все-таки улахан бырааһынньык буолла дии. Манна биирдиилээн дьон эрэ буолбакка, бүтүн тэрилтэнэн уонна дьиэ кэргэнинэн кэлэн сүрэххэ чугас хоһооннору иэйэн-куойан ааҕан, чахчыта даҕаны хоһоон дьоро түһүлгэтин төрүттээтилэр. Айыына, Дайаана уонна Сайнаара диэн үс кэрэчээн кыргыттарын батыһыннарбытынан Дьохсоҕонтон Даниловтар дьиэ кэргэн Петр Тобуруокап «Сор уонна дьол» диэн поэматыттан аахтылар. Снарядтар тусархаа көтөллөр, самолеттар тусархаа көтөллөр. Альбытта байби ааттаахта, альбытта байби саастаахта. Эйдимишка дьокумутааста. Чөкүйүн күйүндэ. Өр үөрэппитим дьэ. Ким хайа иннинэ улахан кыс билбитэ хоһооммутун барыбытын, барытын. Оны кини үөрэтэр дьэ. Кырачаан киһиэхэ бастаан кини фон буолан турар этэ, онтон биһи үөрэтэбитин истэн бүтэһик куплетын эмиэ этиһэр, тэҥҥэ этэр буолбут. Көрөөччүнү манньыта аахпыт Даниловтар үһүс миэстэни ыллылар, иккис Розалия Докторова буолла. Оттон Иван Рахлеев биир сүбэнэн бастаата. Кэнэҕэһин хоһоон күнүн үгэскэ кубулутан тиһигин быспакка тэрийэргэ диэн сүбэлэстилэр. Жанна Бурмистрова, Накинти Винокуров, Саха телевидениетэ, Таатта.